Tunakuwa mwili moja. Tunakuwa mwili moja dadu. Wewe pekee ulisema jana kwa kanisa. Nakuvalisha pete hii iwe alama mapendo kwangu mimi na wewe, bashangazi, bayomba, bashangazi, basutwa, bakaya bunde, hawatatutenganisha, watu wakapiga mikono. Wewe pekee ndio ulisema jana tunakuwa mwili mmoja nje. Tutaanza valiana na manguo. Na dundamu yako. Naona dundamu yangu. Na niko nasema hii ndeze ivala kesho, naona hayanje. Kesho ya. Sina niko na ile suruali ile ya blue. Inaweza pendeza na hiyo unaiona. Asema kwa kitchen party ya mama na ndio navala vya mwanamke. Hawakusema tunakuwa mwili mmoja. 50-50. 5 kwa 5 50 kwa. Ushafurahi manani bebe? Just hiyo yenyewe tenda navala. Kesho tuko kumkutano. Tunakuwa mwili mmoja, tulenza tusama ulaje. Munaona ile mbingu yenye tuko tunalilia leo tonde mbinguni. Shetani balimfukuza kule palikuwa vita ya ajabu. Lakini si wengine tuko tunapalilia. Ila bunyumba yako yenyewe uko naona ya ovyo yenyewe uko unakimbia. Biko wengine biko wanaililia. Ule bwana mwenyewe uko naona ni kabuchungua mwanaume. Zukoli ya bwana hii. Biko wengine biko nalilia ule bwana. Hapana kuvunja ndoa yako dada juu ya maneno ya watu. Shangazi alisema, myomba alisema, tati alisema, bakaya ndema alisema, mchungaji alisema. Dada, kenyo uko naona takataka uchafu. Mwenzako anakiona mboleo. Kenyo uko naona hiki akifanya. Mwingine yuko kumagoti, anakesha apige mashike, aombe hivi. Mungu usinipole bwana wangu. Mungu usinipole bibi wangu. Ulize siebe tunatoeshaka sadaka. Piko sona una dada anapita hivi anakiatoa sadaka. Unasema unjo ningeoa kama ndugu. Lakini utafanya penda bibi yako, penda bwana yako, tunza ndoa yako. Ila bunyumba kuna yone ya ovyo Piko wenyewe biko wanaililia. Wanakesha. Bakaya bonde basikuharibie ndoa. Basikuharibie bunyumba. Joni ni Mungu alishindwa kugusa wapa na gusa wa huko. Joni ndiye alishindwa kugusa mwenyeko kule na gusa wa huko. Ule Mungu mwadi bakutanisha sio mchinga. Kazi ya shetani ni kuua na kuharibu. Hata pitia kwa myomba, kwa shangazi, kwa tate, kwa nani. Hata kwa wachungaji wanaweza kuvunja ndoa yako. Jua hapo vitu tu. Nini yenyewe kwa kila mwisho? Nini yangoe sila katae? Kila jaribu lina mulango wa kuingilia na mulango wa kutokea. Kwa uumbaji hapo mwanzo kupatikana hapo msaidizi wa damu yo. Ilimpasa Mungu mwenyewe ambaka stuka. Kumbe kipenzi anje uko hapa. Tulia mama, sheri na kulove you. Upendo siyo weza tiki. Kaka chombo muvumiliane mujenge nyumba. Dada anje muvumiliane mujenge. Katika magonjwa yo na katika jaribu muvumiliane mujenge. Muvumiliane mujenge. Tuvumiliane. Kazi ya shetani ni kuua na kuharibu, kusambaratisha penye Mungu analeta kitu. Penye Mungu analeta kila penye piko baraka za Mungu lazima papikwe vita kwanza. Lazima Jehova wapitishe mkayungi. Dada pana kubomola bunyumba yako. Juu ya maneno ya watu. Ambia Bwana nifundishe kunyamaza. Nifungue macho ya roho Jehova. Nisijikuta navunja bunyumba yangu. Nisijikuta napatia mwingine tiketi ya kujenga bunyumba. Na bunyumba ilikuwa yangu. Ile bunyumba nyoko naiona ashu na binono leo. Piko mwenye kuna kesha kwa magoti. Asema Jehova, ukinipa huyu bwana, ukinipa huyu kaka, ukinipa huyu dada, Jehova, Baba ndalibariki jina lako. Wewe unaipata unaichezea. Anje. Mbona kuna nirembulia lakini achana kwa na vile Anje. Kani kwa fundisha sipende vile. Mimi napenda sana kwa karibu yangu Napenda kazi ni bien. Tutakuwa naanza valiana na fala yako na fala yangu. Wewe pekee unisema tunakuwa mwili moja. Sijui unisema kesho usinikute nilipiga kangadadi yako Anje. Na meleko lako na vimba naye. Njoo Tanzania kimbiza. Sasa vitu kwa chesa bula leo mnyumba. Ujishimia Anje. Hapana kuvunja ndoa yako dada. Kila lenye mwanzo lina mwisho. Kila jaribu ina mlango wa kuingilia na mlango wa kutokea. Hautanielewa. Njoka bwana gani kale? Ona bumbavu.
Unaweza kuwa namupigia mafuta nguruwe na tanenepa. Njoka kiuno gani kale kanakosa nyongezwa nyama butamu. Unaweza dekesha bibi yako kamfanyia hivi. Na kesho huku bibi akipika huko anatupa huko, anazunza huko ngambo na ngambo, anapika huko, akitembea. Noli waka bibi yako iko mwembamba sa mselebani, lakini mupe amani ya roho. Utaona bibi huko iko na aya. Hapana kupoteza nyumba yako dada. Hapana kupoteza nyumba yako juu ya maneno ya watu. Washikilia tu. Mwambie Jehova na ifundishe kunyamaza. Jehova nionyeshe ya kesho. Ya watu. Utabakia saka joke mu quartier. Batakusabilia mabu nyumba? Anje. Bona wa kwanza, wa pili, wa nne, wa tano, wa sita. Anje Jeshimi ndakutupia inani? Ndakutupia ulange. Anje ndakutupia inani?